Ulluni kisitsiuarsinnarluta kiisami kommuninut qinersinnaqaagut. Unnugulu kikkut kommunalbestyrelsimut isernersut kikkullu borgmesterinngornersut neriuppugut paasiumaarlutigit. Unnuk ingerlalluassaaq nipilersortoqarumaarpoq assigiinngitsunillu aamma pulaartoqartarumaarluta, pulaartugullu aamma maaniittut politikkikkut naliliisartut tikikkumaarpagut, ilaassinna. Ilaana. Tikitassaq amerlassaqaat, ja. Nuannissaqaaq, ilaana. God aften til KNR's kommunale valgaften her på KNR 1. Til de danske seere kan vi fortælle, at man kan følge vores direkte udsendelse her på 1'eren på KNR 2, hvor alt, hvad vi siger her, det vil blive simultantolket til dansk, og det vil sige, og det var altså på KNR 2, og vi regner med at blive til den bitre ende, altså indtil i hvert fald vi kan se et mønster danne sig ude i kommunerne, specielt omkring, hvem der eventuelt vil kunne besætte borgmesterposterne. Velkommen til. Isiginnaarluarisi. Ukualu tassa pulaartugut siulliit aallakaatitseqatigissavagut, taakkuupput politikkikkut naliliisartut Sofia Geisler, angutitaallu Aksel Jeremiassen taavalu Naja Poulsen. Tamassi tamassa. Ilissi unnummut imaluunniit kommunimut qinersinermini suna pissangaginerpaavisiuk, pissanganartutut isigivisiuk? Siullermik uanga isumaqarpunga qineqqusaarneq siusinnerusukkut aallartissimasinnaagaluartoq. Pissutigalugu qinersisartut amerlanerit qineqqusaartunit apeqqutissatik apuussinnaassagaluarmatigit taavalu immaqa qineqqusaarutit amerlanerusut taavalu suliassat amerlanerusut tikinneqarsinnaassagaluarmata. Massakkumut tupinnanngitsumik angajoqqaat sanngiinnerusut, akissaatikinnerusut taavalu ilaqutariinnerminni ajornartorsiortut initoorujussuupput. Illuatungaatigullu soorlu aamma maqaasinarluni kommuninngorumaartussat taavalu kommunioreersut aningaasaqarniarnikkut inissisimanerat qanoq patajaatsumik aaqqinneqarsinnaanersoq imaluunniit ingerlanneqarsinnaanersoq soorlu assersuutigalugu inuutissarsiutit suliffissaaleqinerup appartinnissaa taavalu immaqa aamma atuartitaaneq annerusumik ilinniartitsisussaaleqineq atuartut amerlavallaat naammaginartumik. Sunami pissanganarpa? Pissanganartut assigiinngitsuupput soorlu borgmesterit arlallit qineqqusaaqqinngillat taavalu Avannaata eqqarsaatigissagaanni Qaasuitsup Avannarleq Kujallerlu aamma borgmesterissanik inissinniuttussaapput taassuma saniatigut Kommune Kujallermi aamma erseqqissumik tikkuussisinnaanngilagut kina borgmesterinngorumaarnersoq imaluunniit kikkut amerlanerussuteqalerumaarnersut. Taamatullu Qeqqata Kommuniani aamma borgmesteriusimasoq ukiorpassuarni tatigisaalluni qinigaasimasoq sassaqqinngilaat. Tamakku tamarmik unnummut kisitsisitigut qinersinerup kingorna erserumaartussat pissanganartunut ilaa. Ja. Sofia, illimmi suna pissanganartutut isigiviuk? Pissanganartutut isigivara qinersinerup kingulliup kingullerminngaanniit manna tikillugu partii nutaaq pilersimammat tassalu Partii Naleraq. Taakkualu qinigassanngortitaat 30 sinnilaarlugit amerlassuseqarput. Tassannga partiimik pilersitsisoq Hans Enoksen Siumukkormiuusimammat, taamaattumik pissanganarpoq. Taakkua 30 sinnerlugit qinigassanngortittut partiimi tassanngaanniit taasinerni suminngaanniit tigusiumaarnissanersut takunissaa pissanganarpoq. Siumukkuninngaanniit pissarsiarissaneraat imaluunniit Inuit Ataqatigiinni imaluunniit qanoq isikkoqarumaarnersut taakkua qinigassanngortitaasa inerneri pissanganarpoq sinneranullu qanoq sunniuteqarumaassanersoq. Pissanganarpoq. Naja Poulsen, illimmi? Tamarmik immikkooruteqarput qinersinerit. Taamaattumik qanoq inerneqarumaarneri tamarmik immikkut aamma pissanganaqquteqarlutik soorlu Qaasuitsup avinneqartussaavoq. Taavalu taakkunani immikkut aqutsiunngortussat kikkuujumaarnersut pissanganarput. Aamma inuit qinersisartut qinigaat qanoq nikitsigissanersut aamma immikkut pissanganaqquteqarpoq, ukua kinguaariit nikittoqassanersoq, kinguaariinnik. Taavalu aamma partiit akornanni, partiitoqqaminninngaanniit allamut nuuttoqarnikuuvoq, partiillu soorlu kattusseqatigiit aamma atorunnaarnikuuvoq, Naleqqamut nuullutik taakkua sunniuteqarumaarnersut taavalu Nuummi immikkut aamma pissanganaqquteqarpoq, soorlu 13-imi qinersigatta Martha Abelsenimut qinersisorpassuit kimut nuussimassappat ila apeqqutit assigiinngitsut qanoq inerneqarumaarnersut tamarmik immikkut pissanganartuupput. Pissanganaq. Stine, massakkummita Kommune Kujallermi susoqarpa ila? Ila, qanormi taava? Paasinialaartigu, suleqaterput Jørgen Simeonsen piareersimassaaq. Ilaajoorut. Kujataani susoqarsimavami taava? Piareersimavoq. Takusinnaavagut aajukua kisitsersuataarput. Kisitsisorpassuit, ja, kisitsisorpassuit. Joorunngooq aggilerpoq. Aap. Suu. Suu. Kusaa, aamma katakkakku. Katakkakku. Assorujussuaq. Ulappupput. Kujataarmiut kisitsivallaaqqimmata taava qanormaa Qaasuitsup Kommunianut. Aap, Ilulissanut. Ja, Ilulissanut. Nuulaagallarta Andreas Poulsen aamma Ilulissanut piareersimagami. Qanormi taava Ilulissarmiut ippat? Haluu, Andreas. Haluu, good. Haluu. Ilulissarmiut ajunngillat. Aamma tununni takusinnaavarsi kisitsileruttorput, kisitsineq aallartileruttorpaat. Taamaalilluni maani aqutsisuusoq qinersivimmi Susie Kortsen kingulliulluni qinerseqqammerpoq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qinersinerlu matullugu. Qanormi ingerlava? Tassa ajunngilaq, toqqissisimasumik, eqqissisimasumik ingerlanneqarpoq qinersineq aammalu partiit akornanni, qanoq oqassaaq, takareqatigiittumik, tatigeqatigiittumik, pissuserissaartumik, uani qinersiviup silataani qinersiartunik naapisitsinerit qinersiartortunillu ilassinninnerit ingerlanneqarlutik tassa. Oqartoqarsinnaavoq toqqissisimasumik, eqqissisimasumillu, qinersineq maani Ilulissani ingerlanneqarpoq. Ualimmut una Radioavisimi aamma oqaatigigaat, Ilulissani qinersiartortut qassinut pinerpoq pisarnermiit kingullerminngaanniit amerlanerusimasut. Qanoq illit isigisatit ippat, inuit qinersiartukaarsuarsimappat? Tassa taamatut isikkoqarpoq ullaap tungaa 2013-imut sanilliullugu qinersiartortut procentitigut kisitsisitigut qaffariaateqarput nalunaaqutaq arfineq-marluk tungaanut. Tassa kisitsisit pitsanngoriaateqarsimasut takuneqarsinnaavoq qinersisartut eqqarsaatigalugit kisianni nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qinersineq naammassimmat. Qinersisut imatut nikingaatsiangaarsimagilluta tassa 2013-imi qinersisut 59,7 procent qinersiartorsimapput. Ukioq mannalu qinersisinnaasut 3336, 59,4 procent qinersiartorsimallutik. Kisitsisinngoraanni 2013-imi qinersiartortut 1976-iupput, ukioq mannalu 1983-iullutik, tassa amerleriaateqalaanngualaarsimapput kisianni annikitsumik. Una Qaasuitsup avinneqarnissaa, kommunip avinneqarnissaa, qanormi taava inuinnaat akornanni eqqartorneqarsimatigaa? Tassa eqqartorneqangaatsiarnikuuvoq, aammalumi uani qineqqusaarnermi aamma tikinneqarluni. Tassa nalunngilara qilanaarineqartoq. Inuit qinersisartut akornanni una kommunerujussuarmi tassa isaasalerlugu iluatsinngitsoornera, taanna kommunissarlu avannarleq una qilanaarineqartoq takuneqarsinnaavoq. Kisianni ilaatigut soorunami qinersiartuaarnerup ingerlanerani uku avannarliit soorlu assersuutigisinnaavagut Upernavik, ilaatigut immaqa Ilulissanut atanissartik apeqqusertarsimagaat. Kisianni uani qineqqusaarnermi ajunngivissumik una kommunissaq avannarleq eqqartorneqarpoq. Andreas, ullumi sila qanoq ippa Ilulissani? Tassa silagaqaaq, upernaarpalaarluni seqinnarippoq. Ullaap tungaa issilaaraluartoq ullorummat minus 16 missaani issilerpoq. Tassa aneerfigiuminarluni. Aammalu immaqa aamma taamaammat ilaatigut taanna peqqutaaqataatarsinnaavoq uani ullaap tungaaniit ualimut qinersiartortoqarluarnera. Andreas Poulsen, Ilulissaninngaanniit, qujanaq, unnuup ingerlanerani uterfigeqqikkumaarpatsigit. Ja. Ilumut. Ja. Taava pulaartugut tikeriarutsigit, tassa Qaasuitsup Avannarlermeeqqammerpugut. Qaasuitsup Avannarlermiunut suna pissanganaqutigigaa? Qaasuitsup marlunnut ajunnissaa imminut pissanganarpoq qanoq taasinerit, inerneqarumaarnersut taavalu borgmesterissat, borgmesterinngorsinnaasut, borgmesterinngortitsisinnaasut sorliunersut. Immikkut tamarmik pissanganaqquteqarami soorlu. Soorlu Avannaata Kujataalu tamarmik immikkut pissanganaqquteqaramik. Ilissimi. Aamma eqqaaneqarsinnaavoq soorlu borgmesterinngortitsinissami Siumukkunni kina qinigaanerpaassanersoq Qaasuitsup Avannarlermi taavalu Qaasuitsup Kujallermi partiimut sorlermut imaluunniit partiit sorleq qinigaatitaqarnerpaassanersoq taava taassuma saniatigut isumaqatiginninniarnermi qanoq isumaqatigiittoqarumaarnersoq. Soorlu kommuneqarfiit taamatut aggulunneqarnerani malunnarami allaffeqarfiutut imaluunniit qitiusumik ingerlatsiviit nutserineq, eqiterisitsineq illoqarfinni mikinerni nunaqarfinnillu naammagittaalliutigineqartoq, soorlu saaffiginninnikkut ikiorneqarneq imaluunniit sullinneqarneq eqarpallaarlunilu amigarpallaarineqartoq. Taava massakkut marlunnut avissagaanni iluaallaataassanersoq imaluunniit pitsanngoriataassanersoq imaluunniit taamaaginnassanersoq. Taassumalu saniatigut soorlu Qaasuitsup Kujalleq aamma aningaasatigut ilungersunartorsiornissaa ilimanarpoq. Pissutigalugu aningaasat amigareersut imaluunniit naammaqqaannartut tunngavigalugu ingerlatsiniartoqartussaassammat taava taakkununnga partiinut suleqatigilersussanut imaluunniit borgmesterinngortitaqartussamut suliassaq oqitsuinnaassanngimmat. Unnummut oqaluusereqattaassavagut tamakkua uterfigeqqiliippatsigit. Kujataani suli kisitsinerlutik, immaqa suli kisitsersuataarput. Ila, takulaartigu. Haluu, Joorut. Tununniit takusinnaavoq kisitsersuataartut. Ja, tassa qinersineq arfineq-pingasunut matuniariartoq kisitsersuataalerlutik nipaarussuutugut. Taavalu ullumikkut qinersineq Qaqortumi. Kingullermik kommunalbestyrelsimi qinersinermut sanilliullugu qinersiartortut ikiliariangaatsiarput, tassa arfineq-pingasunut qinersiartorsimapput 1501. Tassa procentinngorlugu 63,98 procent. 2013-imi qinersinermi 1746 qinersiartorsimapput. Tassa procentinngorlugu 76,3 procent. Tassa 250 missaanni ikileriarput. Taava procentinngorlugu aamma ikileriangaatsiarlutik. Silagissorsuugaluarpoq ullumi Qaqortoq. Taavalu qinersiartortut ikinnerunerani suna pissutaanersoq qinersissutit massakkut apersilaasoqarput. Peter Petersen, sooruna taamak qinersiartortut ikileriarsimatigippat? Asukiarua taanna akissutissaqartinngilara, sila nuannertigisoq immaqa angallattut pisuusimasinnaapput. Oqaatigisinnaanngilara suna peqqutaanersoq taama ikiliartortigisoq. Ja, tassa matoqqammiinertut aajuku tununni kisitseqqattorsuupput. Taava qassit missaanni kisitsinertut naammassineqassangatippiuk? Tassa piareersimasinnaavugut maani arfinissamut qaangernera quleqeqqa. Taava ingerlalluassappat kisitsineq. Ullumikkut maani suleqatigiit qassiivisi? Tassa tamatta katillit suleqatigiit 15-iuvugut. Qujan apersilaarsinnaagakkit. Qujan illit. Ja, tassa oqaatigineqarasutut pissanganassaaq Qaqortumi qinersiartortut ikileriarnerat qinersinerup naammassineqarnissaanut qanoq sunniuteqassanersoq. Qaqortuminngaanniit qujagallarpugut. Avannaani Ilulissani qinersisimasut amerleriarsimapput, Kujataanili ikileriarsimapput. Ilissi suna peqqutaassangatippisi? Apeqqut suna patsisaasimassanersoq, soorunalimi sumiiffik assigiinngitsuugami taakkua aamma imaassinnaavoq, Qineqqusaarnernik ingerlatsinerit piffissap sivikitsuararsuaq ingerlanneqarsimasinnaapput. Taamaattumillu sivisunerusut piffissaq siaarlugu atorneqarsimasuguni aamma qinersisartut imaassinnaavoq amerlanerit qinersiartorsimasinnaagaluartut. Imaluunniit anguneqarsimasinnaagaluartut piffissap taassuma iluani. Aamma imaassinnaavoq innuttaasut sunniuteqaqataanermik apeqqusiisimasinnaapput, taamaattumik eqqoriaanerinnaavoq, pissanganassaarlu kingusinnerusukkut paasineqarsinnaappat suna patsisiorpiarlugu qinersiartortoqarsimanngitsoq itisilerlugu. Kisianni oqaluuserivarput aamma pingaaruteqartorujussuugunartoq sunniuteqanngitsoorsimanavianngitsorlu kommunimut qinersineq sioqqullugu qineqqusaarneq piffissap sivikitsuararsuup iluani ingerlanneqarami. Qineqqusaarnerit amerlasoorparujorujussuit ataatsikkoortinneqarlutik. Imaassinnaavoq tamakkua patsisaaqataasimasinnaasut. Suu. Taava massakkut Qaqortumi Kujataani ukua kisitsisit takoriarutsigit exit pollit saqqummeqqammerput. Tassa imaappoq matu eqqaani G8-tut apersorsimavaat kikkut qinerneqarnerpaajunersut, kikkut qinerneraat. Takusinnaavarput Siumut qinerneqarnerpaasimasoq Qaqortumi 127-nik qinerneqarsimavoq. Taava 201-it tassa apersorneqarsimapput. Demokraatit Partii Nalerarlu ersinngillat. 0 0. Suu. Aamma taqqavani qinigassanngortitsinngillat Partii Naleraq. Ja, suu, qinigassanngortinngillat. Taava pingasuinnaapput. Taava Qaqortoq Siumut qinernerpaajusimavaat. Pissanganarpoq taava unnuisinnaaq qanoq ingerlassanersoq. Suu. Takusasi ilissi qanoq isumaqarfigaasigit? Siornatigut 13-imik naleqqiullugit taamatut ingerlaannassaguni pissutsinik allanngortitsigaarsimagunanngillat. Kingullermi qinersisoqarmat 13-imi Siumut ajugaanikuuvoq, taava tullersortigalugu IA Atassut immaqa amerleriassuteqassaaq. Suu. Kingullermi annikilliorami assut taakkua taasisimikkut. Suu. Oqaatigisinnaavara una 8 procentiinnaat kisinneqarsimammat taava unnuup sinnera qassit procentinngorsimassanersoq paasinarsissaaq. Suu. Aamma taqqavani qinigassanngortittut nikikkamik. Allat soorlu assersuutigalugu Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq Kialii Berthelsen qinigassanngortinngilaq. Allat aamma immaqa siusinnerusukkut sassarsimanerusartut taakkua qinigassanngortinngillat. Taamaattumik nikittoqarnissaa assiliaq ilivitsuutillugu qiviaraanni immaqa allanngorpallaarujussuarunanngikkaluartoq. Inuit tassaniittut qinigassanngortittut nikipput. Pissanganartorussavaalu kikkunnut taava taasinerit taakkua atussimassanersut. Massakkut borgmesteriusoq saqqumivallaarsimanngilaq uani qineqqusaarnermi. Aamma inuttut atukkanik pissutigalugit. Naluara taanna aamma sunniuteqarumaarnersoq. Qanoq isumaqarpisi? Una eqqarsariarnarpoq 76-iminngaanniit qassit 60-imut qinersisartut appariarsimanerat. Taavalu ingerlaannaq oqaaseqarfigineqarsinnaanani suut imaluunniit suna pissutaaqataasimanersoq. Kisianni aamma eqqarsaasersortoqarsinnaavoq naalakkersuinikkut taava taqqavani aaqqissuussaanermi qisuariarnerusoq. Taavalu immaqa aamma qineqqusaarnerup piffissap sivikinnerusup iluani ingerlanneqarsimanera. Kisianni aamma una soorlu massakkut borgmesteriusup toqqaannartumik aallakaatitsinermi takussaanngilaq illoqarnittut, kisianni uagut naluarput tamatuma saniatigut soorlu angalalluni qineqqusaarsimanersoq taavalu aamma borgmesterinngorniunnermi sunniuteqaqataalluarsinnaalluni. Suu. Ittoqqortoormiini kisitsisillutik naammassereerikatassimapput. Aap, ileqquat. Suu. Siusinaartaramik. Aap. Aap. Takoriartigit qanoq inissisimanersut. Qanoq taava. 79 procenti taasiartorsimapput. Suu. Siumut qinerneqarnerpaassimavoq Ittoqqortoormiini, Inuit Ataqatigiit 84, Atassut marluk, Partii Naleraq marluk, Demokraatillu ataaseq. Katillugit qinersiartortut 215-iupput. Tupinnartoqarpat taakkua kisitsisit takusinnaasasi? Naja. Pissutsit aamma nikingaarsimanngitsut tassani immaqa ataatsimut isigalugu oqartoqarsinnaavoq. Soorlu ilimanarsinnaagaluarpoq Demokraatit amerlanerulaartunik taaneqarsinnaaneri Tunuminngaanneersunik qineqqusaartoqarmat. Kisianni taamaanngilaq. Aamma soorlu siornatigut Atassut taaneqarluartarnikuugaluarpoq. Massakkut pissutsit allanngorsimapput taaguinerni taasinerit amerlanerpaat partiinut anginernut Siumumut IA-mullu tussimallutik. Aap. Immaqa takulaartuugutsigit, inuit qulit qinerneqarnerpaasimasut Ittoqqortoormiini. Siumut Rolf Bigge. Taava. Ja, Charlotte Bigge. Suu. Inuit Ataqatigiit Mette Barteleisen, 29. Taava ukua siulliit pingasut qinerneqangaatsiarsimariarlutik uku sinneri pingasut ataaseq. Ittoqqortoormioqatiminnik qinersisimapput soorunami. Aamma ullumi atuakkatta ilagivaat aamma Tasiilami taamaakkajuttartut. Tasiilami qinigassanngortittut tassaagajuttarput taakku Tasiilap najugaqartunik taaneqarnerpaasartut. Taamaattumik immaqa una aamma taamatut taaneqarsinnaavoq. Una qinerneqarnerpaaq Rolf Bigge arlaatigut ilisimasaqarfigivisiuk inuttaa? Taamaallaat uanga Facebookikkut malinnaaffigisama ilagivaat inuusuttoq, siusinnerusukkut akuusimagunanngitsoq toqqaannartumik qineqqusaarnernut partiini ingerlatsineq. Taamaammat pissanganarpoq taassuma sinnerani qanoq taaguneqarnissaa. Massakkut aamma qineqqusaartut amerlasoorujussuit Facebook aqqutigalugu qineqqusaartaramik sunniutaa taassuma iluamik suli immaqa oqaatigisinnaanngikkallartoq. Aamma oqaatigineqarsinnaavoq soorlu erseqqilluinnarpoq oqaatigineqareersutut nunaqqatiminnik taaguussinerusimasut, taaguinerusimasut, taavalu aamma siornatigut Atassut ikigisassaanngitsunik taasiseqartaraluartut massakkut taasisai amerlagisassaanngillat. Taavalu nunap sinneranut tikkuussissanersoq siusippallaarpoq immaqa taava oqaasertalissallugu. Kisianni sumut qinersinerup sammikannerneranut immaqa tikkuussisinnaavoq. Kisianni siusippallaarujussuarpoq nunap sinneranut sanilliutissallugu. Sermersuup iluaniippoq. Kisianni aamma nalunarnerluni sermersuumi ataatsimut, naammassigutta ataatsimut kisitsinerit taakkua pereerpata imatukanneq isikkoqarumaarnersut. Ilimagivallaanngilara, soorlu sermersuup ataatsimut isigigaanni, partiit anginerit Siumut, Atassut, Inuit Ataqatigiit taavalu Demokraatit aamma taasisoqarluartarmata. Taavalu aamma Naleraq, Partii Naleraq aamma sunniuteqanngitsoornaviarnani. Taamaattumik Illoqqortoormiut inuuttussutimikkut taasisimikkut imatut soorunami ikiortaasussaapput kisianni taakkua taasisui taaneqartut tunngavigissagaanni imatut allanngortitsinavianngilaq. Isumaga malillugu. Ja. Maanimita qinersivik. Ila? Qanoq ingerlava? Kisitsersuataarnerlutik. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen attaveqarfigissavarput qinersivimmiittoq. Aappi. Nuunu, qanoq ingerlavisi? Aap, oqaatigisinnaavara tassa arfineq-pingasunngulernerani manna ininnik ulikkaarpoq. Takusinnaavarput aamma suli kisitsipput, qamanilu massakkut kisitsinersaarsuaq ingerlanneqarpoq. Arfineq-marlunut, tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunut inerneri taalaarsinnaavakka. Nuummi qinersisartut 45,7 procentii qinersisimapput, Paamiuni 53,8 procent, Tasiilamilu 46,2 procent. Tassa aqutsisoq Aviaja Lyberth Lennartip oqaatigaa qinersineq ullumikkut ingerlalluarsimasoq. Naatsorsuutigalugulu neriuutigalugu tassa aqqaninngunngitsoq suli Nuummi qinersinerit inerneri taaneqarumaartut. Kakkaak pissanganangaarami aqqaninngortinnagu. Aap. Suu, tassa Nuup sivisusaraluarami. Ilaa. Suu. Soormi taavaana ilaa taama. Nuunu, sooruna taama sukkatiginiartut, sooruna taama sivisitsiginiartut, arlaatigut iliuuseqaramik? Tassa Aviaja Lyberth Lennartip neriuutigaa tassa aqqaninngornitsoq suli naammassillutit. Annerusumik oqaaseqarsinnaannginnerarpoq, kisianni tassa massakkut tusaasinnaavara tassa kisitserpalussuataarput partiinik taasaqattaarlutik, tassa sulisorpassuarujussuit taqqamani massakkut kisitsipput. 45,7 procent Nuummi. Arfineq-marlunut. Suu. Ilaa. Soorlu aamma horaartuutigivallaassaanngitsut. Taavalu Paamiuni amerlanerullutik 53 procentit. Tasiilamilu 46 procent sinnilaarlugit. Arfineq-marlunut Nuummi 45,7. Qanoq igaasiuk ilissi? Appasilaarpoq. Appasiisassaaq. Aa. Qanormita isumaqarpa? Qanormita sunniuteqarsinnaava? Soorunami arfineq-marlunninngaanniit arfineq-pingasut tungaanut aamma qinersiartortoqarsimasinnaaqaaq ilaana. Kisianni appasik. Qanormita naliligassaava, Aksel? Akunnerup ataatsip qinersiviup matunissaanut akunneq ataasiinnanngertoq assut appasippoq. Soorlu siuliani taaneqareersutut 2013-imi qinersinermi nuna tamakkerlugu 58,2-iusimapput. Taavalu 2008-mi 61,9-ullutik. Tassa imaappoq appariarsimallutik kingullermik kommunimut qinersinermi. Pissanganartoq aamma iligamikku qinersinermi ukioq manna taanna qassit 50-imissanersoq imaluunniit 60 angusimassaneraa. Taava suli appariaqqissimassaguni soorlu Kujataani kisitsisit aamma takutikkaanni una tamakkerlugu taamatut appariaqqilluni. Taava inuit tamat oqartussaaqataaneranut uani sunniuteqassagami. Soorlu demokratiarput imaluunniit oqartussaaqataanerput naalakkersuinikkut sunniuteqarniarnerput peqqissuusimappat. Taava inuit naalakkersuinermut soqutiginnillutik qinersiartukaasut amerlasarsimassagaluarmata. Kisianni appariarsimassappat eqqarsarnariartorujussuussooq, eqqarsariaallannartorujussuussooq, pissutigalugu taava pissutsit assigiinngitsut saqqummeralissagamik uagut oqalliseriaaserput naalakkersuinikkut qanoq isikkoqarnersoq, tamatuma saniatigut partiit aaqqissuussaanerat, soorlu siulittaasup ingerlatseriaasia imaluunniit siulersuisut akunnerminni ingerlatseriaasiat anguniakkaminnik piviusunngortitsiniarnerat imaluunniit immikkoortortaqarfinnut attaveqatigeriaasiat. Taanna peqqinnartumik ingerlasimanngippat taava nunat sinneranut imaluunniit naalakkersuinikkut ingerlaatsitsinnut aaqqissuussaanermut peqqinnarsannginnami. Ullumi qinersiartorama silagissuaq soorlu qinersiartortut amerlanerusutut ikkaluaramik apuukkatta inuppassuit, biilerpassuit, tattoqisaatinnik ingerlasut. Sunaaffa ikinnerulaarpasittut. Jaa. Suu. Naggataatigut, ja. Taanna Nuummi qinersiartortut taama ikitsigisimassappata pissutigalugu qinersinissap tungaanut oqallinneq annertoorujorujussuaq Nuummut tunngassuteqarami. Taamaattumik isumaqarneraluarpoq. Taama annertutigisumik oqallisigineqarnera aamma ima malitseqarsimassusaagaluartut amerlasuut soqutiginnillutik isumaminnik taasinermikkut ersersitsisimanissaannik. Apeqqutaasinnaanerluni suna eqqartorneqarnersoq qineqqusaarnermi. Sunaluunniit ikikkaanni radio, TV, Nuuk TV allallu sinerissaminngaanniit saqqummeraangamik meeqqat atugarliortut, utoqqaat atugarliortut, atugarliornerujorujorujussuaq saqqummerami. Inuit immaqa politikkimik qatsussisut, imaluunniit qanoq ippa? Taamaalluarsinnaavoq. Aamma ilaatigut taanna pissutaasinnaalluarpoq. Inuit oqalliseriaaseq taamatut ingerlaannartoq qatsuttarpaat tupinnanngitsumik. Aamma ukiuni kingullerni oqalliseriaaseq sakkortusinnerugamik, Akioriinneq qujasaarfigiunnaarluni ilaatigut ilungersunarsilluni, tusarnaarlugu avaanngunarsilluni. Taamatut pisoqartarami. Taamaattuaannanngikkaluarpoq kisianni periaasi soorlu oqallisigineqartartutut soqqusaanerulerami. Taavalu aamma soorlu saqqummertarneq allanngornikuugami soorlu Facebooki atorneqartorujussuuvoq. Tassanilu aamma periutsimikkut sakkortuut taanna periarfissartik atorluartarlugu soorlu inuit ataasiakkaat sakkortusaarfigalugit avaanngunartunik ilaatigut akoqarsinnaasumik. Aksel, naatsumik qanoruna oqaleraluarpa? Kommuneqarfik Sermersooq eqqarsaatigissagatsigu nunamut tamarmut sanilliullugu qinersisartoqarnerpaagami. Taavalu soorlu Naalakkersuinik suliniaqatigiiffiit tassani aamma tamakkerlutik sassartitaqarlutik. Soorlu taamaattumik eqqarsaatigineqarsinnaagaluarami amerlanerpaat sassartitaarmata partiillu tamakkeqqallutik taava qinersisartortut amerlanerussasoq. Kisianni taamaattoqannginnera assut tamanut eqqarsariarnartariaqaraluarpoq Naalakkersuinik suliniaqatigiiffinnut, soqutigisaqaqatigiiffinnut, angajoqqaanut. Suu. Tusagassiortunut. Massakkut Kommuneqarfik Sermersuumereeratta Qeqqata Kommunianimi taila qanoq ingerlappat. Atagu Sisimiunut attaveqalaariarta. Aana, aana. Ole Petersen, massakkut Sisimiuni susoqarpa? Taseralimmiippugut ullormut qinersiviusumi ullaaq qulingiluaninngaanniit arfineq-pingasut tungaanut taasiartorfigineqarsinnaasumut. Sisimiuni ullumikkut silagissorsuuvoq seqinnarilluni pissikkaluaqaluni. Taamaakkaluartoq inuppaalussuit Taseralimmut taasiartorput, Taseraliullu silataatungaani aamma partiit qinigassanngortitaqarsimasut taakku Sisimiuniit sisamaagamik taakkua qinigassanngortitaat aamma qinersiartortunut ilassinnikkumallutik tupeeralersorlutik assigiinngitsunik kissartunik sassaalliuteqarlutik taqqamaniittuarsimapput imaluunniit takkiganiittuarsimapput ulloq naallugu. Kisianni tassa maannakkut arfineq-pingasunngoreersimalermat kisitsinerit maani aallartinneqareerput. Ungasinngitsunnguakkut borgmesteri Hermann Berthelsen aatsaannguaq uani tununi oqarpoq kisitsinerit aallartilerneranni karsiit ilaanni imaarneqarallassasut taavalu imaarneqanngitsut tassa taakkuusut allakkatigut taasinerit. Tassa taamaalilluni kisitsineq massakkut aallarteruttulerpoq. Oqaatigisinnaanngilarput qaqugu naammassissanersoq kisianni ullumi borgmesteri aperitsiarnikuugakku qanoq sivisutigisumik kisitsisoqartarnersoq maani qinersisoqaraangat oqarpoq immaqa aqqaninngunngitsoq naammassisinnaassallugit kisianni qoqqissaartumik oqaatigisinnaanngilarput. Kisianni tassa oqaatigisinnaavarput arfineq-pingasunut qinersiviup matunerani innuttaasut maani 2369 taasiartorsimapput, tassa procentinngorlugu 60,11 procentit. Taava 2013-imi kommunimi qinersisoqarmat taamanikkut taasiartorsimapput 2269, tassa 56,30 procentit. Taamaalilluni ullumikkut kommunimi qinersinermi qinersiartortut amerleriaateqalaarput, tassa 4 procentit missarluinnaani. Oqaatigisinnaavarput aamma uilermanni tallimat kingornaninngaanniit arfineq-pingasut tungaanut aamma taamatut qinersiartortut procentinngorlugit amerlanerulaartarsimammata aammalumi ullup ilarujussuaq piffissap ilaani naak immaqa qanoq amerleriartarnerat ikippallaarsimanngikkaluartoq. Kisianni tassa Sisimiuni taamatut ullumikkut qinersineq oqarsinnaagunarpugut peqataaffigineqarluartoq. Ole, Sisimiuni borgmesteri tassa nikittussaavoq. Arlaatigut innuttaasut maluginiarpaat? Qularnanngilaq, tassa taamaappoq. Qineqqusaartitsinerit Sisimiut TV-atigut katillugit arfineq-pingasut akunnernik aqqaneq-marlunnik sivisussuseqartut februaarip naajartorneraninngaanniit marsip naalerneranut ingerlattaqattaarsimavagut. Tassanilu aamma ilaatigut soorunami eqqaaneqanngitsuunngilaq partiit kimik borgmesterinngortitsiumaarnersut apeqqutigineqartarmat, kisianni tamarmik oqaatigisarsimavaat amerlanerussuteqartoq taannaajumaartoq borgmesterinngorumaartoq. Tassa aalajangersimasumik imatut sassartitaqarsimanngillat, soorlu oqarlutik una borgmesterinngortinniarparput. Kisianni tassa innuttaasuninngaanniit aamma taanna paasiumaneqartaraluarpoq, kisianni qularnanngilaq uuma qaammatip maannakkut qaangiuteqqammertup marsip ingerlanerani oqallisaajuartarsimavoq ila kinamitaava borgmesterinngussasoq, taanna tamatta pissangajuarput maani aamma Qeqqata Kommuniani. Maannakkut borgmesteriusugut uterfigeqqikkumaarparput, uterfigiumaarparput. Ja. Aqqanernunnguaq naammassissangatipput, ilumuussanerluni ilumut aqqanernunnguaq naammassippoq piareersarnersoq. Ila pissanganaq. Suu. Uffatormi ila paaserusunnaqigami. Qanoq pisoqarnersoq. Suu. Aasiannut nuulaarallarta. Tusaat Aasianni, Aasiammiu Aqqaluk Brandt Johansen aamma piareersimagami. Aasianni qanormita ingerlavisi, Aqqaluk? Tassa ullaap tungaa qinersiviit ammarmat najuunnikuuvunga taava, tassani maluginiarpara imatut amerlasoorujussuunngillat qinersiviup aallartinnerani namminermi qinersivimmi najuuttut. Aamma minutsit quliunngitsulluunniit qaangiunnerini qinersivik sivikitsuararannguamik tassa qinerseqqatereersimallutik inueruppoq minutsit quliunngillalluunniit, taamaattumillu aamma qinersiartortut imatut akuttusoorujunngortutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni kingusinnerusukkut ullup immaqa soraarfiup nalaani aqqusaaqqikkakkukku maluginiarpara tassani ullaamut naleqqiullugu inoqarnivilussuanngorsimasoq. Imaappoq inuit soraakaaleriarami aatsaat immaqa qinersinissaminnut piffissaqalerlutik qinersiviit orninniarsimagaat. Taava aatsaannguaqqinnera nalunaaqutaq arfineq-pingasunngulivissoq aamma matulersut allamik suliaqarlunga aamma saneqquteriarakku aamma tassani malugaara. Biilerpassuupput aammalu piffissaq kingulleq qinersiartornerat aamma inuit takuneqarsinnaavoq. Aqqaluk, kisitsisinik illit paasisaqarpit? Soorlu kingulliunerumaanik. Qinersiartorneq qanoq pitsaatigisimanersoq? Naamik, ajoraluartumik naamik, aamma taanna imatut attaveqarniarnermi uannut saaffiginninnermi taanna suliakkiutaanikuunngimmat taanna immikkut suliariniarnikuunngilara. Taamaallaat uanga imatut aperillattaaginnarpunga uani qineqqusaarnermi suuna qineqqusaarutigineqarnerpaanersoq inuit maluginiarsimanerat. Tassanilu immaqa tigutsivigilaassaagaanni inuit isumaat tassaasimavoq inunnut isumaginninnermut tunngasut annertoorujussuarmik qineqqusaarutigineqarsimanera malunnarpoq. Kisianni aamma oqartoqarluni inuit qanoq oqassuugut, isumaginninnermi immaqa sammigaluarlugu ataasiakkaarlugit imatut taaneqarsinnaasut immikkoortiteruminaassimapput assersuutigalugu innarluutilinnut sammisunik immikkut sammisaqartoqarpianngilaq. Naak inunnut isumaginninneq annertuumik sammineqaraluartoq. Meeqqat isumassorneqarnissaannut tunngasut initoorujussuusimanerat maluginianngitsuugassaanngilaq aperillattaarninni taakkua akissutigineqartut. Ataasiakkaannguillu makkununnga kulturhusinut, naluttarfinnut assigisaanullu sammisuusinnaaneri oqaatigineqarput. Aamma una maluginianngitsuunngilara, aamma apersukkama arlalipparparpassuit oqaatigigaa malugaara tassa imatut annertunerusumik malinnaasimanngimmat allaalluunniit suna immikkut qineqqusaarutitut oqaatigineqarsinnaanera taasinnaanngikkaat. Aqqalu qutsavigaarput. Aasianni qineqqusaartitsigatta malunnarpoq aamma inupparpassuit isaasut inuttaasunik ataatsimiititsit apeqquterpassuaqarlutillu. Una Qaasuitsup Kommunia Kujallissaaq arlaatigut qanoq pissanganaquteqarpa? Pissanganaqutigisassaasa ilagissavaat qularnanngitsumik allaffissornikkut aqutsinermi qanoq ittumik pilersitsiniarnersut. Inatsisitigut isumagisassat naammassineqartussat arlaliugamik avaqqussinnaanngisaat soorlu isumaginninnermut tunngasut aamma teknikkeqarnermut tunngasut ilaalu ilanngullugit atuarfeqarnermut tunngasut, meeqqeriveqarnermut tunngassuteqartut. Maluginiarpara oqaatigineqartoq qineqqusaartut ilaanninngaanniit, ilumut Ilulissani kommunit allaffiatut annertutigisumik imalimmik pilersitsisoqartariaqarnersoq. Kisianni Qulakkeertariaqassagamikku innuttaasut kiffartuunneqarnerminni inatsisitigut pisinnaatitaaffii naapertorlugit aamma isumaginnissinnaasumik allaffissornikkut peqarnissartik. Taavalu aningaasatigut akileraarutitigut matussuserneqarnissaat taakkua nalunngilarput paasereerparput, akeqartussaavoq. Taamaattumik kommunalbestyrelsinngortussat taakkua apeqqutit assigiinngitsut akisariaqassavaat, missingersuutit qanoq aningaasartallit inissittariaqassavaat aammalu allaffissornikkut kiffartuussinermi innuttaasunik inissitassatik qanoq ittuunersut aamma inissittariaqassavaat. Taamaammat qularnanngilaq taakkununnga ilaasortanngorumaartussanut suliassaq imaannaanavianngilaq. Ilulissani kommunip allaffiata, Qaasuitsup Kommuniata allaffiatut tamarmik isigineqartut. Tassanngaanniit ajornerusumik neqeroorsinnaassaannginnamik innuttaasunut kommuni Qaasuitsup Kujallermiittussanut. Ukua Qaasuitsup Kommunimi innuttaasut ujartortorujussuuaat qanimut oqartussaaqataaneq. Avinneqarpat, ilumut qanimut oqartussaaqataalissanerlutik malugissanerpaat? Aalajangiisuussapput kommunalbestyrelsinngortut qanoq namminneq iluminni aqutsilluarnissamik soqutigisaqartiginersut, borgmesterissaraangamik aqutsilluartumik, sunniisinnaasumik ilaminik. Taava innuttaasunut tunuliaqutaqarluartunik ingerlalluartarput aamma amikkisaaraluaraangamilluunniit. Eqqartorneqarnerusariaqarunartoruna aqutseriaatsikkut ajornartorsiutigut imaannaanngitsut sutigut tamatigut qanoq iluarseriassanerlutigu sineriak tamakkerlugu. Ila sivisoorujussuarmik atuunnikuupput ajornartorsiutit oqimaatsut. Taava inuussutissarsiornikkut isumassaaleqineq nutaaliornissamut. Taavalu aamma politikkikkut aqutseriaatsikkut, soorlu periusitoqqat atorneqarpallaarnerat. Immaqa nutarterinissaq sutigut tamatigut siunniuttariaqalersimasoq. Pissanganarpoq taava borgmesterinngortussaq qanoq aqutsilluartigissanersoq. Borgmesterinngortussat. Borgmesterinngortussat qanoq aqutsilluartigissanersut. Taannaannaagunanngilaq aamma soorunalimi eqqartugassanut ilaasussaassaaq taakkununnga sumiiffinninngaanneersut toqqakkat kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortussat. Taakkua namminneerlutik sumiiffimminni qinigaaffimminni qanoq innuttaasunut attuumassuteqartigisumik suliaqarnersut imaluunniit qanoq isummanik tusarniaatiginersut, akuutiginersut taavalu aamma kommunip siunertaa suliniutigisai ilaalu ilanngullugit pillugit innuttaasunik oqaloqateqartarnera qanoq ittuunersoq. Taava inummiittorujussuussannguatsiarpoq, innuttaasunut aamma attaveqarneq qanoq ittuunersoq. Inuit ukua soorlu illoqarfiup borgmestereqarfiup avataani najugallit. Tassa taakkuunerusarput immaqa inuit, inuttut oqartussaaqataanermik katataqarsimasutut misigisimasut. Taanna aqutseriaaseq qangatoortoq, illoqarfik aajuna, kommuni aajuna ataaseq. Taamatut ingerlatseriaaseq sungiusimagaanni taamatut ingerlasoqarpoq, kisianni qanoq ilillutit ingerlariaqqissinnaappat? Maluginiarnikuuara Kommuneqarfik Sermersuup sapinngisaminik illoqarfiit nunaqarfiillu annertuumik samminiarsarinikuuaat isorartugaluaqalutik ungasissutsimikkut. Kisianni ullumikkut aamma periutsit nutaat attaveqatigiinnissamut atuutilernikuupput. Immaqa aamma kommunerujussuanngortitsileramik imaat isorartussutsip qanoq sunniuttarnera inooq peqatigiinnermut immaqa annertunerusumik eqqarsaatigisimasariaqaraluarpaat ila, ukua ajornartorsiornerusut ungasissuseq eqqarsaatigalugu soorlu Qaasuitsup avinneqartariaqalerneranut pissutaasut eqqarsaatigalugit. Imaassinnaavoq sungiunnialuusaaripput taamatut kommunerujussuanngortitsisimaneq. Kisianni ila aamma pinngitsoornagu allaqquttussaaginnatigut taavami qanoq ingerlariaqqissaagut. Ungasikkaluaruttaluunniit kommuneqatigiikkunik taava aqutseriaaseq sumi borgmestereqqaarnersoq apeqqutaatinnagu kisianni najukkami aqutsisinnaaneq aamma takutillugu. Paasereersimanerparput ilumut akikinnerunersoq kommunerujussuanngornitsinni. Qaasuitsup Kommuniani innuttaasut periarfissinneqaramik avinneqassanersoq imaluunniit avinneqassannginnersoq. Amerlanerussuteqartut aalajangerpaat avinneqassasoq. Qularnanngitsumik imaluunniit erseqqipput taamani taasisoqarmat naammagittaalliutigineqartoq qitiusumi allaffimmi suna tamarmi eqiterunneqarmat taavalu illoqarfiit qanitariikkaluartulluunniit saaffiginninniarneq ikiorniarneqarnertik kipiluttunarigaat taavalu saaffiginnissutsit immaqa ilaanni akineqassanatik akineqarunilluunniit ilaannakortumik naammaginanngitsumilluunniit akineqartanngikkunik sullinneqartarnertik assorujuk ammigarigaat. Taamaattumik aamma pissutaaqataavoq soorlu naalakkersuinikkut partiit sorlermiikkaluarpataluunniit saamerliugaluarpata, talerperliugaluarpata, tamakkununnga suliassanut assigiinngitsunut kommunip aningaasaqarniarneranut, aqunneqarneranut, pilersaarusiornikkut anguniagassaqarnissaat erseqqissumik. Taavalu taakkua siulersuisuisa imaluunniit siulittaasuisa suleqatigilluarnermikkut iliuuseqarnermikkullu aaqqiinissaminnut aqqutissiuussisussaagaluarput innuttaasunut, innuttaasut amerlanerpaat sapinngisamik naammagisimaarinnitsillerniarlugit. Kisianni soorlu ajornannginnerpaajusarami aamma naammagittaalliuinnarneq. Taamaakkaluartoq innuttaasut amerlanerpaat soorlu oqallinnerni imaluunniit isummersoqataanerni saqqummiussaqarsinnaasartuuppata taavalu soorlu paasinartuliorlutik imaluunniit kamannguutinngikkaluarlugu kisianni naammagittaalliuut erseqqissutillugu taavalu qanoq allamik periaaseqartoqarsinnaagaluarnersoq saqqummiullugu taava suleqatiginneq annertusarlugu. Aa, Naja. Politikkikkut aamma oqallisaasariaqqarunarami ila sumiiffinni assigiinngitsuni qanoq siuarsaanivik soorlu oqartussaaqataanerup iluani qanoq siuarsaanissaq. Taavalu inuussutissarsiutitigut kommunit kisiisa isumalluutiginagit napanniarnerit qanorlu isumagineqarnissamut tunngasut aaqqivinniarneqassanersut. Taakkua annertoorujussuarmik oqallisaanerusariaqaramik. Taavalu aamma isumaqartarpunga ila taamatut kommunerujussuanngortitsinermi soorlu tusagassiuutit malinnaatinneqanngippata, soorlu tusagassiuuteqarnerup iluani taannaannarluunniit takusinnaavarput Nuuk annertoorujussuarmik sammineqartarpoq. Sineriak iluamik tikinneqarneq ajorpoq, ila aningaasassaqartinneqannginnami. Kisianni ila ineriartoqatigiikkaanni taava aamma ila tikinneqartarneq punaarneqartarnerlu aamma aalajangiisoqataasarput pinngitsooratik. Taamaattumik ineriartoqatigiinnissassutigut tamatigut assigiinngitsutigut pisariaqarpoq. Aamma tusagassiuuteqarnerup iluani. Tusagassiuuteqarneq eqqartoriarakku ilaanni malunnartarpoq eqqarsarnarlunilu ilaatigut soorlu annikitsuaraarannguarluunniit pillugu Sermersuup tusagassiuutini nalunaaruteqartartoq. Kisianni kommunit allat nalunaaruteqaraangamik soorlu immaqa oqimaatsut pillugit aaqqiisimagaangamik imaluunniit pilersaaruteqaraangamik. Taavalu ullumikkut suleriaaseq tusagassiorfinni imaalluni sukkalaartukasimmik sulisariaqarpugut, en, to, tre, en, to, tre, en, to, tre. Aajuna Sermersuuminngaanniit nalunaarut taanna aamma tigoriarutsigu. Tusagassiuutini aamma atuinerat kommunit allat. Immaqa aamma qanoq killeqaasarpoq, Sofia? Naluara massakkut qanoq innersoq. Aamma illuatungaani muminneqarsinnaagami. Immaqa pissusissamisuussagaluarput tusagassiortut Nuumminngaanniit illoqarfinnut allanukartartuuppata pissutsillu qanoq ilisimanersut aamma malinnaaffigisinnaasuugunikkit pissutsit sukkasoorujussuarmik allanngoriartorami. Allanngoriartornerlu taanna qanorpiaq ittuunersoq, paasissagaanni, paasisaqarfigissagaanni allatut ajornaqigami taava tikittariaqarami. Una aamma oqaatigilaarsinnaavara assersuutigalugu Qaasuitsup Kommuniani qineqqusaarneqarmat. Taava tulliani toqqaannartumik aallakaatitsisoqarpoq Qeqqata Kommuniani qineqqusaarnermi. Taavalu Kujataata Kommuniani aana qineqqusaarneq. Aatsaat tamatuma kingorna tusagassiorfimminngaanniit naliliisoqarpoq. Pissusissamisoornerusimassagaluarpoq immaqa ingerlaannartumik qineqqusaarneq siulleq naasimatsiaannartoq imaluunniit aqaguani naliliisoqarsimasuuppat. Taamatut naliliinerup kingorna taakku qineqqusaarfiit pingasut ingerlareersut soorlu Sermersuumi qinigassanngortittut immikkut periarfissinneqarput nukatsinneqarlutillu sooq. Suu. Pissanganarpoq taakku kina borgmesterinngussanersoq. Borgmesteriunnaartussaavormi. Borgmesteriunnaartussaq massakkut oqaloqatigilaassavarput. Qaasuitsumi borgmesteriusussaavoq suli ukiup naanissaata tungaanut, Ole Dorph. Haluu Ole. Haluukkut. Haluu. Ilavit qineqqusaarnerat malinnaaffigaajuk? Suu, ilaa, angerlarsuaffitsinni malinnaaffigaara aamma maluginiarpara qineqqusaartut inuppassuit, inuusukkaarsuit, aamma piukkunnaavissut sassartut. Taamaattumik siunissaq eqqarsaatigalugu neriulluarfigaakka aamma kommuniminnut, kommunitaassaminnut marlunnut assigiinngitsunut pitsaasumik sullissinissaq siunertaralugu ukiut tulliuttut sisamani suliumaartut. Tassa qineqqusaarmata usoruumminngilatit? Qivi, qinersivit tallimat qineqqusaarfigereernikuuakka, aamma misilitsinnerit taamaalilluni sisamat angusiffiginikuullugit, taamaattumik massakkut piffissanngorsorusimavara, aamma imaattoq tunuarnissara. Taannalu ukiassap ingerlanerani assut eqqarsaatigisarsimavara ingerlaqqissanerlunga, imaluunniit inissanerlunga. Assut pissangatigisimagaluarakku peqataaffiginissaa massakkut inerisaaneq aallartikkaluttuartup aamma peqataaffigeqqissinnaanissaa. Kisianni ukiup naajartulernerani isikkut arlaatigut ajoquseralaaraluarama. Tassa taanna aallaavigalugu oqarpunga tassa uanga politikkikkut inuunera tassa killittariaqarpoq. Taamanikkullu aalajangerama tassa massakkut ajornartorsiuteqanngivippunga, ullut tamaasa nuannaarlunga suli suliartortarpunga taamaaliussuugalu ukiup matuma naanissaata tungaanut. Politikki tassa qimaalluni qimalerpiuk? Qivi oqarfigissuakkit, 1991-imi Ilulissat 250-iliipput aamma taamani borgmesteriuvunga nuannersorsuit atorpagut. Taava ukioq kingulleq 275-iliimmata aamma borgmesteriuvunga. Peqqissaguma ukiut 24 qaangiuppata 300-liippata aamma qineqqusaaqqinnissaa naatsorsuutigaara taamanikkut aamma borgmesterinngorniarsarissavunga. Arpanneq Ole, aalisarneq, piniarnerlu, qimusserneq, sunngiffinnik soqutigisaraluit allassimagakkit. Tassa siunissami suliassat kisimik? Soorunami massakkut ukiup naanissaani suliassagut naammattorsuupput, aamma malinnaaffigissavagut aamma naammassissaqqaarpagut. Massakkut suliat pissanganartorujussuit ingerlappagut Qaasuitsumi, Qaasuitsup avinnaqarnissaanut tunngassuteqartut, taakkua naammassissavagut aamma pissanganarpoq, aamma soqutiginarpoq. Taakku ullut qaangiuppata ukiut kingulliit piffissaqarfigisimanngisakka qimusserneq, arpanneq, allatigullu angalaarneq, taakku saassutussanngussuakka. Aamma ukiorpassuarni nuannarisaralugu samminikuusara tassaavoq Ilulissat Kangerlussuata qimussimik imaattoq angalaffigerujoornera. Naatsorsuutigaara aappaa ukiut taamaalinerani eqqisseqqinnaarlunga tappavani sivisuumik aamma qimussertarnissama ingerlattarnissaata pinissaa. Unami issiavik qimalikkat, qimakkukku kommuni qanoq ittoq tunniunniarpiuk? Uagut Qaasuitsup pilersinneqaqqaarmat, Qaasuitsorlu ukiut arfineq-pingasut matuma siorna pilersinneqarmat, taamanikkut aningaasat tungaatigut ingerlaneq ajuuissutut oqaatigisariaqarparput. Aamma qinersiviup una aallartikkatsigu pitsaanerunngilaq. Kisianni ukiut kingulliit naalliulluta angusaqarniarsaralugu pisimavugut aningaasat atoqqissaarniarsariuarlugit ingerlatsiniarsariuarsimavugut. Massakkullu oqartariaqarpugut aningaasarsiornerpullu aaqqillartoq tassa avippugut. Massakkut naatsorsuutit sapaatip akunneri marluk qaangiuppata saqqummiutissavagut. Sinnaartoorfigissavagut 79 millioner. Taava ukiup naanerani karsimituutigaagut 126 millioner missaat. Imaappoq kommuni peqqissoq aamma ingerlalluartoq qimattussanngorpara aamma neriuutigaara inuit aamma siumut isigisut aammalu takorluugallit kommunit taakku marluk imaattoq ingerlateqqissagaat. Aammalu oqaatigissuara nuannarinerlugu. Ukiut sisamat matuma siornatigut kommunimut iseratta sanaartornermut atugassatut immikkoortippagut 30 millioner. Illoqarfinnut nunaqarfinnullu 39. Ukioq manna 150 millioner sanaartornerinnarmut atussavagut. Aamma tassunga takuneqarsinnaavoq ukiuni kingullerni marlussunni qanoq annertulisumik siuariarnermik ingerlatsisoqarsimasoq maani. Taamaattumik manna allaffik mannalu suliffeqarfik qimaligara imaattoq qimappara torersumik aamma tigusussat isumaqarpunga ukiut tulliuttut maani ineriartornerit annertuut pisussanngoraluttuartut taakkua imaattoq aamma pitsaasumik ingerlakkumaaraat taanna aarlerinngissutigiilluinnarpara. Ole, naatsorsuutigaara takornarialerissasutit borgmesteriunnaaruit. Kisianni aperilaarlakka qanoq sunamitaava puigunaannerpaajusimava sulininni borgmesteritut? Soorunami qinikkat sulissagaanni ullut tamaasa aqartinneq ajornaqaaq. Taanna aamma tamatta nalunngilarput. Ullukkut ilaannikkut angerlartarpugut soorunami nuannaanngillat ullut ingerlaneranni misigisimasat assigiinngitsut soorlu eqqarsaatigerujoorlugit. Kisianni ataatsimut qiviassagaanni ulloqartarpoq nuanninngitsunik, taava ullut amerlanerpaarpaarpaartaat nuanneqqeqqeqqinnaamik aamma atortarpagut maani qaasuitsunik. Taamaattumik nuannersorparparpassuit maani misigisaqarnikuuvugut aamma suleqatit nuannersut qiimasut pikkorissut suleqatigisimavakka aamma suleqatigeqqissavakka ukiup affaa tulliuttup ingerlanerani. Ukua misigisat nuanniittut taakkua uanga aamma ukiorpassuarni politiunikuugama aamma taamanikkulli immikkoortissinnaavakka suliat nuannersut nuanniittullu. Nuanniittut puiugassaapput nuannersullu aallaavigalugit aqagukkut sulinissarput suli ornissallugu qilanaarnarnera imaattoq qilanaarnarsigaluttuinnartarpoq. Borgmesteriunnaartussaq Ole Dorph qutsavigaarput. Taanna kisimi aamma borgmesteriunnaassaq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen ukiuni 18-ini borgmesterioreerluni tassa aamma tunuartussanngorpoq. Ilanngutassiamillu tassunga tunngasumik takusaqaqqaalaariarta. Immaqa aallarniutigisinnaavara oqaruma tupinnartorujussuuvoq imminut qinerani. Taamaalillugu allarujussuarmik qinersisussaalluni tassa taanna assut eqqarsarnarpoq. Nalunaaqutaq quliiluanngorpoq. Qinersivimmi ammaasarnernut Hermann Berthelsen kingumut qiviarpoq 1980-ikkulli sioqqullugit.